Ơ kon pơlei păng đe bôl, 'bar tơ noh tơdrĭng teh pơtơm blŭng lăm tơdrong pơm jang kơnh măng 'bơ̆t char kuă ngai. Lăm noh đei tơdrong gĭt kăl tơblah tơwang 'bar tơ năr 11 khei 3 sơnăm 1945, lăm 'măng tơblah tơwang tang găn ayăt lăm teh đak. Kon pơlei 'bar tơ kư̆m hlôi đei minh kơ jơhngơ̆m đon kiơ̆ Đảng kiơ̆ kơnh măng. Kơ tơdrong pơm jang 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei pơjing tơdrĭng pơtơm lăm đĭ đăng 'bơ̆t tơdrĭng Trung Bộ đơ̆ng teh đak kư̆m hlôi đei keh kong phŏng juet, atŏk kơjung gah tơdrong juăt jue nuih kơtang. Đảng bộ chính quyền păng kon pơlei adrĕch kon kông 'bơ̆t âu pŭng 'bar tơ kư̆m hlôi đei hơpong minh kơ jơhngơ̆m đon, atŏk tơiung pơm kiơ̆ kơ 'nao păng jơ̆p jang gah tơdrong kinh tế xã hội kư̆m hlôi đei pơthi băl lăm pơm jang păng pơthi 'bơ̆t tơdrĭng 'bar tơ nuih mơ̆ng kơtang roi năr roi atŏk kơjung. 'Bơ̆t sơnăm 37, sơmă 'nhŏng Phạm Văn Hinh 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei sư kơchĕng gah tơdrong kư̆m thoi lĕ pơm hnam keh kơ tih 'lơ̆ng đei 850 triệu. 'Nâu kơsô̆ klâu kăn kư̆m hlôi đei 'măn kơdĕng păng rong sem tơdrong pơtăm 'long kư̆m hlôi đei 10 sơnăm adrol ki. Ngeh kơ 5 hecta keo lai, 2 hecta bum, 'nhŏng kư̆m hlôi đei rong rơmo păng nhŭng, 'nâu kư̆m hlôi đei, 'nhŏng kư̆m hlôi đei răt teh păng răt grê, 'nâu wă pơm jang lăm pơyan anĕ sơnăm. 'Nhŏng kư̆m hlôi đei tĕnh kuăng gah tơdrong băt hlôh 'bôh jrŭ, gah tơdrong chính sách kư̆m hlôi đei tơtom đơ̆ng teh đak. Ŭnh hnam 'nhŏng Hinh kư̆m hlôi đei lĕch klaih dơnuh, kư̆m hlôi đei atŏk tơiung chua iŏk 'bơ̆t tơdrĭng. Đơ̆ng rim tơdrong băt hlôh 'bôh jrŭ, krao hơwơ̆n kon pơlei kư̆m thoi lĕ 'bơ̆t tơdrĭng atŏk tơiung pơm pơdrŏng. Inh roi tơ'bôh ăn kon pơlei wă kơ lĕch klaih kơ dơnuh pơtih gia pơtăm 'long keo trŏ 'blep 5 kơ sơnăm mă gơh yua iŏk. Krao hơwơ̆n kon pơlei rong sem tơdrong mă 'lơ̆ng lăm pơm jang tang găn jĭ pơrang mă đei jơnei. 'Bơ̆t thôn Mang Lùng, 'nhŏng Văn Vơi kư̆m hlôi đei yua iŏk gah tơdrong pơm jang 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei, 'nhŏng kư̆m hlôi đei pơm pơlong lăng 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei đei jơnei gah tơdrong pơm jang kư̆m thoi lĕ adruh tơdăm bơngai hre 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei jơnei. 'Nhŏng Phạm Văn Vơi kư̆m hlôi đei atŏk tơiung gah dơnŏ anih hơdrong ler kư̆m thoi lĕ 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei pêng tŏ 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei hơdrong sŭk 'nâu kư̆m hlôi đei tơgŭm ăn kơ 'nhŏng gah atŏk tơiung kinh tế đei jơnei. Tìm hiểu trên mạng là thấy họ làm nuôi được cái gì rồi mình tự mày mò rồi mình tự tìm hiểu rồi mình tự làm. Inh kư̆m hlôi đei pơnhen lăng lăm mạng kư̆m hlôi đei 'bôh sư gah tơdrong roi tơ'bôh păng pơm kiơ̆ 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei atŏk tơiung. Ngeh kơ 'noh kư̆m hlôi đei rong ler kư̆m thoi lĕ rong chơpit păng rong bip 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei păng kư̆m hlôi đei jơnei. Ưh kơ gô chang wang tơgŭm đơ̆ng teh đak, bơngai kon kông 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei gơh hơgei lăm tơdrong tơplih lăm jang sa atŏk tơiung lĕch klaih kơ dơnuh sơđơ̆ng. 'Bơ̆t âu kư̆m hlôi đei pơtăm 'long rong sem tơdrong gah tơdrong juăt jue chă pơnhen lăng hŏk pơhrăm băt hlôh 'bôh jrŭ 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei gah tơdrong kỹ thuật 'nao hlôi đei chơba kinh tế kơjung hloh. Hơdoi 'noh kư̆m hlôi đei chính sách đơ̆ng Đảng teh đak kư̆m hlôi đei akŏm gah tơlĕch lăm pơm jang. Roi tơ'bôh gah tơdrong pơm jang tơiung pơjing 'long pơtăm kon adrĕch kư̆m hlôi đei bơtho gah tơdrong khoa học kỹ thuật. 'Nâu kư̆m hlôi tơgŭm ăn atŏk tơiung lăm atŏk lĕch klaih kơ dơnuh. 'Bơ̆t sah 'Ba Tô kư̆m hlôi đei pơtăm 'ba kư̆m bơngai hre kư̆m hlôi đei păng tơdrong pơm jang hlôi đei chơba yua iŏk kinh tế kơjung. 'Nâu kư̆m hlôi đei 'bơ̆t âu pŭng dơnuh kư̆m hlôi đei tơjur dang đăm glah rĕng. Đối với xã nhà đó là phát triển kinh tế, phát triển vùng chuyên canh. Akŏm atŏk tơiung rim kơ tơdrĭng pơtăm 'long kư̆m thoi lĕ lơi yua păng rong sem tơdrong ăn kon pơlei. 'Nâu kư̆m hlôi đei pơnhŏ atŏk tơiung gah bri kơdrơ̆ng kinh tế lăm ŭnh hnam. Nhôn kư̆m hlôi đei tơlĕch gah tơgŭm rim kơ jên kư̆m thoi lĕ đei jơnei lang să ăn kơ kon pơlei hŏk pơhrăm păng pơm kiơ̆. Rim sơnăm 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei tơgŭm gah tơdrong pơm jang teh đak tơjur dơnuh sơđơ̆ng. Gah tơdrong pơm jang tơiung pơjing pơlei pơla 'nao. Apŭng 'Ba Tơ kư̆m hlôi đei đơ̆ng 700 truh 1 tỉ 'Nâu kư̆m hlôi atŏk tơ iung gah tơdrong pơm cheng kơdrô̆ 'bơ̆t sơnăm 2019, păng pơm kiơ̆ gah tơdrong pơm cheng đei hloi 7.000 triệu hlơ̆ng jên. Hrei âu, anih lơ̆m pơm cheng wei lăng choh jang 'Ba Tơ kư̆m hlôi đei tơlĕch lơ tơdrong pơm cheng rong iĕr păng 'long sa plei 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei tơdrô̆ gah tơdrong pơm cheng pơtăm tơ'băng tơi kư̆m hlôi đei yua iŏk păng rim tơdrong pơm cheng băt hlôh 'bôh jrŭ. Apŭng Groi Kông, 'Ba Tơ 'noh kư̆m hlôi đei lăng gĭt atŏk tơ iung kinh tế, tơguăt hơdoi gah rơ̆ng bri, 'noh kư̆m hlôi đei apŭng 'Ba Tơ tơ'bŏk atŏk tơ iung lơ̆m pơm cheng, pơtăm 'long keo, păng tơnŏ anih pơtăm, 'noh kư̆m hlôi đei pơtăm pŭng thoi lĕ gah tơdrong pơm cheng gĭt kăl, pơtăm chik, plah sơlam 'bơ̆t 'long keo. Păng tơnŏ anih 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei đơ̆ng 7 truh 9 kơ sơnăm 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei pơtăm plah sơlam. 'Noh kư̆m hlôi đei yua iŏk thim gah tơdrong pơm cheng kiơ̆ kơ tơdrong pơm cheng koh 'long keo kư̆m thoi lĕ pơtăm chik đei jơnei. Thì so với cái keo bình thường là hiệu quả rất là cao. Thâm canh thêm cái dứa. Inh kư̆m hlôi đei pơtăm 'long keo păng lơ kơ tơdrong lơ̆m sơnăm âu kư̆m hlôi đei yua iŏk kơjung. Dang ei kư̆m hlôi đei bơtho gah tơdrong pơm cheng kư̆m thoi lĕ adrol ki kư̆m hlôi đei yua iŏk 200 chik, 'noh kư̆m hlôi đei atŏk thim kư̆m hlôi đei yua iŏk lơ kơ chik. Atŏk tơ iung lơ̆m pơm cheng roi tơ'bôh tơgŭm ăn kơ kon pơlei gah tơdrong khoa học kỹ thuật 'nao, 'noh kư̆m hlôi đei 'bơ̆t apŭng 'Ba Tơ kư̆m hlôi đei atŏk tơ iung yua iŏk lĕch klaih kơ dơnuh sơđơ̆ng. Đơ̆ng sơnăm 2016, 2019, apŭng 'Ba Tơ kư̆m hlôi đei tơplih gah tơdrong pơm cheng 339 ŭnh hnam păng tơdrong pơm cheng 68 lớp bơtho păng pêng kơ lớp gah tơdrong pơm cheng kư̆m hlôi đei 20 xã gah thị trấn kư̆m hlôi đei lơ̆m pơm cheng tơgŭm đơ̆ng teh đak kư̆m hlôi đei 8,2 tih hlơ̆ng jên. Để mà triển khai tới người dân và được nhân rộng ra bên ngoài thì chúng tôi đầu tiên là phải lựa chọn đối tượng. Đối tượng là phải tâm huyết. Wă tơlĕch lơ̆m tơdrong pơm cheng lăng să, rim kơ tơdrong pơm cheng hlôi đei rơih bơngai pơm cheng, 'nâu wă gơh lăng să, wă tơlĕch tơ 'nguaih, 'nâu hơdoi păng pơm cheng kư̆m thoi lĕ pơtăm 'long, păng rong sem tơdrong trŏ 'blep tơgŭm, păng rim kơ adrĕch 'long sem tơdrong gah kỹ thuật ăn kơ bơngai rong. Apŭng 'Ba Tơ kư̆m hlôi đei tơjê̆ gah tơdrong tơgŭm jên tŏk iŏk đei jơnei. Chính sách tơgŭm ăn tŏk iŏk 'nâu kư̆m hlôi đei ŭnh hnam dơnuh tơjê̆ dơnuh gah tơdrong pơm cheng. 'Nhŏng Nguyễn Đình Du 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei tŏk iŏk jên kư̆m hlôi đei 100 triệu hlơ̆ng jên. Hơdoi păng pêng kơ tơdrong pơm cheng pơ'nhŏ đơ̆ng ngân hàng chính sách xã hội. Gah tơnŏ anih kư̆m thoi lĕ atŏk tơ iung kinh tế yua iŏk tơ 100 triệu kư̆m hlôi đei lơ̆m minh sơnăm. Một bên chăn nuôi, một bên là trồng trọt, một bên vệ sinh. Inh kư̆m hlôi đei tŏk iŏk gah pêng kơ tơdrong pơm cheng tĕch mơdro păng lăng jah tơdrong pơm cheng đak hlăng rơgoh wei lăng rơwơ̆ng. Đơ̆ng tơdrong pơm cheng ăn tŏk iŏk 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei rong rơmo păng rong nhŭng pơtăm 'long. Hơdoi roi tơ'bôh gah tơdrong tŏk iŏk jên pơ'nhŏ đơ̆ng ngân hàng chính sách xã hội. Kư̆m hlôi đei lơ kơ hơbâu bơngai kon kông 'bơ̆t apŭng 'Ba Tơ lĕch klaih kơ dơnuh sơđơ̆ng. Đơ̆ng jên tŏk iŏk, lơ kơ bơngai ŭnh hnam kư̆m thoi lĕ lăng să gah tơdrong pơm cheng chĕp ba yua iŏk kinh tế kơjung. Thì bây giờ là gia đình là mình cũng là làm ăn này, đồ cho con ăn học là bữa nay nó ra trường hết rồi. Yua đei jên tŏk iŏk đơ̆ng ngân hàng chính sách xã hội gah jang sa, dang ei kư̆m hlôi đei pơm cheng, inh kư̆m hlôi đei pơdrêu gah jên hre, 'nâu kư̆m hlôi đei đơ̆ng ngân hàng chính sách xã hội ăn tŏk iŏk jên kư̆m hlôi đei sơđơ̆ng hloh. Thì là đã được coi như là phân bổ vốn kịp Jên tŏk iŏk ŭnh hnam dơnuh tơjê̆ dơnuh, klaih kơ dơnuh, 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei ăn kơ kon pơlei tơtom. 'Bơ̆t âu kư̆m hlôi đei gah tŏk iŏk jên 100 triệu hlơ̆ng jên gah tơdrong pơm cheng ŭnh hnam dơnuh tơjê̆ dơnuh, lĕch klaih dơnuh, 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei tơgŭm păng ăn tŏk iŏk atŏk tơ iung kinh tế ŭnh hnam. Roi tơ'bôh gah tơdrong pơm cheng tơjur dơnuh tơ iung pơjing pơlei pơla 'nao păng rim kơ jên tŏk iŏk, apŭng 'Ba Tơ kư̆m hlôi lăng gĭt atŏk tơ iung tơnŏ anih. Hlôi đei pơ'nhŏ gah rim gah tơdrong pơm cheng pơm trong năr glung hơbong thong đak trưng pơhrăm hnam pơgang. 'Nâu tơgŭm ăn jơhnơr arih bơngai kon kông păng rim sah kư̆m thoi lĕ tơguăt hơdoi đei jơnei yua iŏk atŏk tơ iung lơ̆m pơm cheng tơgŭm lơ̆m pơm cheng, 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei pơm kiơ̆ gah tơdrong tơjur dơnuh 'bơ̆t tơring. Cơ sở hạ tầng được nâng lên. đời sống bà con được nâng cao. Dơnŏ anih adŏk tơ iung kư̆m hlôi đei rơđah, jơhnơr arih kon pơlei hrơi năr roi adŏk kơjung. Đơ̆ng pơtơm blŭng kư̆m hlôi đei rim gơ̆p, truh dang ei 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei tơjur oei pă 27 klah rĕng. Yua iŏk minh gơ̆p bơngai kư̆m hlôi đei 10 triệu lak jên lơ̆m sơnăm, jơhnơr arih yua iŏk adŏk tơ iung ăn kon pơlei 'bơ̆t âu roi sơđơ̆ng. 'Măng jăl 2015-2020, juă gom đĭ đăng jên lơ̆m tơiung pơm jang 'bơ̆t apŭng 'Ba Tơ kư̆m hlôi đei, kơ tơdrong pơm jang 'nâu kư̆m hlôi đei kĕ gĭt kăl, hlôi đei glung hơbong thong đak, tơguăt hơdoi pơtăm 'long, lơ̆m âu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ rim gah trong năr năm, păng 47 dơnŏ anih glung hơbong thong đak, păng rim dơnŏ anih 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei pơm pơlei pơla 'bơ̆t đe droi kông. Păng rim gah pơlei pơla tơnap tap hlôi đei sơđơ̆ng, păng đei tơplih sơlih 'nao, tơgŏp gĭt kăl lơ̆m jơhnơr arih 'bơ̆t đe tơdring bơngai kon kông 'bơ̆t đe apŭng 'Ba Tơ. Phải nói đến cái ý thức người dân trong việc vươn lên thoát nghèo. Mă gơh loi gah atŏk băt hlôh 'bôh jrŭ đơ̆ng kon pơlei, lơ̆m tơdrong atŏk tơ iung lĕch gleh kơ dơnuh, kon pơlei 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng lơ̆m pơm jang tơjur dơnuh. Kon pơlei kư̆m hlôi đei jơnei păng rim kơ tơdrong pơm jang tơgŭm lơ̆m pơm jang tơjur dơnuh. Wă pơm kiơ̆ gah tơdrong pơm jang kư̆m hlôi đei tơlĕch hơdoi păng roi tơ'bôh lơ̆m pơm jang hlôi đei tơgŭm. Yua pơm 'lơ̆ng gah tơdrong pơm jang hơnơ̆ng atŏk tơ iung kinh tế xã hội 'bơ̆t đe tơring. 'Nâu 'bơ̆t đe pơlei pơla kư̆m hlôi đei 'bơ̆t đe apŭng 'Ba Tơ kư̆m atŏk tơ iung păng jơhnơr arih tơplih sơlih 'nao. Sơnăm 2016 yua iŏk minh gơ̆p bơngai đei dang 25 triệu lơ̆m sơnăm, sơnăm 2019 kư̆m hlôi đei atŏk 'măng jăl 2016-2019 54 klah rĕng lơ̆m sơnăm atŏk kiơ̆ kơ 'nao đei tơlĕch apŭng droi kông tơjur dơnuh 'bơ̆t đe char Quảng Ngãi. 'Bơ̆t âu apŭng kư̆m hlôi đei tơlĕch gah tơdrong pơm jang kư̆m thoi lĕ 'bơ̆t đe bri teh păng bơngai 'Ba Tơ. Đảng, bộ đội kon pơlei 'Ba Tơ kư̆m hlôi đei hơbong tơwei păng tơgŭm rim kơ tơdrong. Wă tơiung pơjing 'bơ̆t đe tơdring 'Ba Tơ nuih mơ̆ng kơtang roi năr roi atŏk kơjung.